Ah, Oga, na $3. Collect am. That money you give me na dollar, abi? Na dollar. Ah, Oga. God bless you. God bless you. I go eat better food with that money. Okay. I go manage that money. Okay, na $2 dey there sef. Okay, why we can three? Na two. Ah, Oga. God bless you. No, God bless you. Correct guy. Thank you. Ladies and gentlemen, it's your boy, Oja Oracle, celebrity bar actor, Nollywood fit boy. We're in the street now. You know, see, I buy 20 pounds, mo drop am, mo see who be the next victim. The situation is critically unlamentable. That's what they do for you. I don't want peace. I want problems always. This evening you will die. We get one here now, just here now. Like our one fell out here now. Somebody is coming, abi? See, e get one guy wey dey come now. One barrow guy. Ah, Mama, wetin be na so? Abeg come. Ah, abeg, you see any money for here? I dey look for my money. You miss your money. I dey look for my money. I see money for ground for here. For here? Yes. Okay, you see am? Yes, your money fall for ground. My money fall for ground. Okay. Bring am. Na my own. No. Na my own. I dey work for that site wey dey that side. Okay. So I say make I go buy something. So my money come fall. No worry. Okay. Thank you. Thank you. Mama, come. So. You be better person o. Kai mutum gaskiya ne fa. Na gode fa. You be better person. You know say this money wey I keep for here now, eh? This money na 20 pounds. Na big money if you change am for Nigerian money. But I keep this money, you give me, you even give me. And you no know say me now, no be say I lost the money. Na me keep am. Okay, na you keep am. Na me keep am. I wan know the kind person wey you be. Okay. Chai, you be good person o. See camera. I was giving because it is not my own. Okay, see camera, see camera. Camera, come out, come out. Yeah. Come out, see camera. This guy na better person o. I swear. Chai, wait, me sunanka? Wetin be your name? Abdul Wasir. Abdul Wasir. Chai, Abdul Basir na iron condemn guy. You know say sometimes some people dey think say iron condemn people na thief. No be all of them be thief. This one now, I just ask am, he just say he see money, give me. And he no even know say na prank I wan prank am. Chai, Abdul Basir, daga ina, which state you from? Katsina. Katsina State. Okay, Katsina State. Yes. Kai. Katsina. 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 Okay, Katsina State. Abdul Basir na good guy. Na good guy. If you pass close to your house, if you get iron wey you no need again, call am, make he give am, make he sell am. Even though you wan dash am, dash am. Na good guy. Chai. Na gode fa. Okay, wow. Na gode. You be better person. Ah, this one wey never buy anything. Nothing. Abdul Masir. Customer no dey. I just come now. Okay, just dey come now. Okay, you come out. You never see anything. Chai, na few things na you get. Chai. Even this rubber, una dey get money for these ones. All this rubber. No get money. Chai. Chai, na gode fa. Ah. Mo show Abdul Masir. People want to bless you. Mo show Abdul Masir. Want to bless you. Love. You understand? This money wey you pick now, na this thing. No, this man. Okay. This man. Okay, Abdul Masir. Ah, Oga. Na $3, collect am. That money you give me na dollar, abi? Na dollar. Ah, Oga. God bless you. God bless you. I go eat better food with that money. I go manage that money. Okay, na $2 dey there sef. Okay, why we can three? Ah, Oga. God bless you. God bless you. Thank you so much. Thank you so much, my Oga. Imagine, you see this one, give me back. You be better person, better person. Thank you very much. No wahala. I go manage that big money against a rainy day. Yeah. Thank you very much. No wahala. He say he go manage am in case of a rainy day. Abdul, Abdul, wetin be that your name? Abdul Masir. Yes. Abdul Masir, God go bless you. God bless you. You understand? God bless you. Thank you very much. Go enjoy. Thank you so much. Thank you so much. Bye. Today, Abdul Masir. I don't think I can sleep today. I go to chop better food. Hello, it's your boy Oracle of Oja, celebrity bar actor, Nollywood flip boy. We are in the street now. You don see how e take happen. Make sure say you share am. Abeg. The situation is critically unlamentable. The situation. It's critically unlamentable.